Kei te pō waiwai atu te iwi o Ngaitahu I te kai hautū o tō rātou rūnanga, arā ia anake Goodall. Hei tā te toi hau o te rūnanga a Mark Solomon, I mahi nui a Goodall ki te whakakotahi I te rūnanga, kia pai ai tana ahu whakamua a ngā tau e tū mai nei. He hau tipua he tangata I whakapau I ona tōtā, hei tā te hemana o Ngaitahu a Mark Solomon, kia toka ai te tū a ngā kaupapa whakahaere a te rūnanga o Ngaitahu. When Anarchy came in, he came in at a time where we didn't have a financial policies in place, we didn't have distribution policies in place. We've now got all of those. He's been part of the drive that's introduced a branding mechanism for our Pounamu. He's developed what we call our Kotahitanga initiative within the structure, where the whole structure, even though we're in different divisions, now works together as a single unity. I tīmata te hikoea anake Goodall ki roto ngā whakanekeneke a te rūnanga o Ngaitahu, I te wā I whāriki tia e tā rātou kokoraho ki te rūnanga whakamana I te tiriti I te tau 80 mawhitu. That was my first involvement, just turn up and do the things I was qualified for at the time, which was work the photocopier back in the day when we were getting evidence together for the tribunal, and just, you know, put one foot after the other, and here we are in 2011 exiting the CEO's position. I tohua anake Goodall hei kai hautū mo te rūnanga o Ngaitahu I te tau 2015. Hei tāna anō kua maunu ngā kaupapa I whakarite e Ngaitahu hei kōkiritanga māna. I've been very lucky really to have these opportunities, and very grateful for the opportunity to contribute. Ko te whakapono a Mark Solomon anō, he whānui te takapau I whatuhia e anake Goodall, hei whāriki mo ngā kaupapa a Ngaitahu. I'm quite sad that Anarchy's decided to move on, and it is his decision. He's just come through a review and had a brilliant review of his performance, but he's decided that it's time to look at new horizons. Ko te harikoa a Ngaitahu no anake Goodall anō te whakaaro me rihaina aia. Ko te mahi ma te iwi I naia nei, he kimi he kai hautū hou. Joe Glenn, Te Karere.